1 sierpnia, Warszawa, godzina 17, 44 rok, zryw, warszawiacy mieli dosyć, nazistowski skurwysynów, a... Godzina 17, zrywa tak euforia i jeden cel, żeby Warszawa była znów wolna. Nasz polski nie silniejszy od niemieckich dział ognia. Taka prawda, zasłużyliśmy się na wszystkich frontach. Warszawiacy z Bogiem w sercach postanowili walczyć. Mieli już serdecznie dosyć nazistowskiej okupacji. Pokazali, że ducha polskości nie da się zabić. Zostawieni na pastwę losu, walczyli sami. Hitler kazał zrównać ziemią Warszawę. Miała być przykładem, że przeciw Rzeszy się nie powstaje. Z drugiej strony Wisły spokojnie stali Sowieci i patrzyli, jak giną mężczyźni, kobiety, dzieci. Czarna śmierć za Wisłą, czerwona zaraza. I tak w nierównej walce konała Warszawa. Churchill i Roosevelt, ich teherańska zdrada. I tak powstanie zamieniło się w dramat. Tak łatwo sprzedał nas Zachód. Tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Sojusznicy zdradzili Polaków. Traktują życie warszawiaków tak jak partię szachów. Tak łatwo sprzedał nas Zachód. Tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Hitler i Stalin zrobili tu co swoje. Miej w opiece duszę powstańców, Panie Boże. Przed siebie na śmierć i zatracenie. Z Bogiem w sercu idę bronić korzenie. Poświęcone w tym miejscu, w którym pękło zbyt wielu mężów bez sensu. Z głębi duszy walcz do ostatku sił. Miasto tonie we łzach, padając w ostry wir. Powstań młodzieży z kajdan, wyrwij co piękne. Naród musi to przeżyć, odzyskasz szczęście. Wierny jak wilk, czuję więcej. Pękną obroże założone na serce. Tak bardzo krwawy dziś sierpień. Życie tli się małe iskierce. Życie tli się małej iskierce. Tak bardzo krwawy dziś sierpień. Życie tli się małej iskierce. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal. Poległo tak wielu przyszłość, by w końcu wolny był kraj. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal. Poległo tak wielu przyszłość, by w końcu wolny był kraj. Tak łatwo sprzedał nas Zachód. Tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Sojusznicy zdradzili Polaków. Traktują życie warszawiaków tak jak partię szachów. Tak łatwo sprzedał nas Zachód. Tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Hitler i Stalin zrobili tu co swoje. Miej w opiece duszę powstańców, Panie Boże. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal. Poległo tak wielu przyszłość, by w końcu wolny był kraj. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal. Poległo tak wielu przyszłość, by w końcu wolny był kraj. Niekoniecznie. Ja myślę, że to było dużo prostsze. Tak jak słyszymy od ludzi, którzy przeżyli powstanie warszawskie i mówią, że byśmy tak wkurwieni na tych Niemców przez tyle lat, że nas rozjebywali po kątach, że byśmy i tak poszli nawet, żeby zginąć, żeby mieć choćby 5 minut tego, żeby człowiek był kurwa wolny. I myślę, że to samo było w powstaniu styczniowym. Jak miała być następna branka, mieli jechać na Sybir, to mówią, pierdolę to, pójdę do lasu i tam no, powalczę. To jest prostsze. Reszta to jest ideologia dorobiona przez polityków. To jest dużo prostsze. Chcieć przez chwilę pożyć, chcieć mieć szansę na chwilę normalności. Okej. O to warto się bić.